Lamacala emabini nje. It will be about the day of worship yasezulwini versus the day of worship yale satanic jurisdiction. We are rebuilding the walls. Esezachithakala akwabonakala uba yayihamba phi. Wawuhamba phi nomda? Yayihamba phi iwall eyayivalela abantwana bakaNkulunkulu? We are rebuilding that. Izawulwisa. Because uzawube usenza into engekho ndawo. Kodwa ubungumzali and useyile age group oyaziyo uba izawube seyifile in 30 years. Khawushiye ifundisa abantwana bakho uba niqaphele loo nto. Mhla yabekwa yangumthetho into yokukhonza ngosuku lwecawe, ingangabonakali bizawuba njalo. Isezawuba ngumthetho. They are currently working on it because uTrump zonke systems zakhe they are going towards that. They are moving towards that. Ubuzawajikela onke amaKrestu atsho aphaphame uba yimani thina oko sakhonza uThixo thina. Esikhonza uThixo thina singazange sabalwa kwinto enolusifa phakathi. Uzawuzombula ekugqibeleni njengoba besithele nje nale Roman Church behind the scene. Kuyo yonke into eqhubeka apha emhlabeni bayayikhenika, bayayixelenga behind the scenes. Iyawuthi ivumbuluka uzuyikhumbule into yoba ndikhetha uThixo mna nemithetho yakhe and nothing else. Abakhulele kuyo ke bona ke kuyawube sekufanele kwadala bakhetha kuba ke bona ezi zinto uzawube bephinda-phinda ukuziva. Kodwa itshansi isanikwe ebantwini abaqala uyiva uba mayiphinda-phinde nabo bayilungiselele. Kuba it will take i-preparation. Izawufuneke umoya oyingcwele uyokukhanyisela ngayo. Into yokubana the final war is between Christ and Lucifer. Qala uvula indlebe umamele uba apho ukhonza khona alibizwe igama likaKrestu. Qala uvula indlebe uvula amehlo xa apho ukhonza khona libizwe igama likaKrestu. But izinto ezifunwa khona kowabo, i-requirement nemithetho yakhe, zizinto ezingenamsebenzi. Qaphela. Phaphama kwindawo kuyo. Vula indlebe and observe uba kwenzekani. Buyela kwesa scripture song esithi simplicity of Christ. Abantu bangasivika kube ungathi sibetha into wrong into yoba nemali. Ayikho wrong into yoba nemali, basinikwe nomsebenzi into yoba sizawunceda abahluphekileyo, siphe abalambileyo, sithini sinxibise abahamba sibandwendwele, siyobavakashela ezibhedlela abangabonwa mntu nasezijele. Zidinga imali zonke ezo zinto. Kodwa ngaske imali ingaba about advancing God's kingdom. If you are one of the children of light, if ukweli cala of the children of light, ngaske imali yakho ingadlula from spending it on you and yours. Iye naku advancing God's kingdom. Usibekela amahlwempu manitsi abantu esingabanceda imali. Ndatsho ndakhumbula into ethile uba mna ndithe ndithandaza phaa 12 midnight. Ndaxela uba imithandazo yam ayizuphenduleka ngenxa yonto yoba andiyenzi le into. Yathi uyankolota. Tithes and offering. Wazigqibela kudala ukuzikhupha. Will a man rob God in tithes and offering? Ikhomba benike ndayeka nje ukukhonza. Hayi. Useneso sikweletu. Ndithi hayi ke yeso ndizasikhupha njengoba imali anayo incinci nje
uthi ndifuna ne-back tithe lo ikolotayo. Uthi kanti njengoba uyuzicule uthi the 10th deeds of mercy, first fruit of your increase, free will offering and thank offering. Uthi ucula ntoni? Phaa kwa-African spirituality bengatsho ubakhanyisa, ukhanyise ke uxele into ecelwayo and then zilunge iindaba zakho, zihambe kakuhle iindaba zakho, ubuye uzowukhanyisa kuba usithi hayi ziyakhanya iindlela, ndiyabulela ndincedekile. U-thank offering azange ndambona kuwe. Ndithi hayi kaloku xa ndikhuphe i-offering ne-tithe 10% of my net salary, uthi not net, gross, or of my gross salary, of my gross salary, la 20%, andimbuyisi kuba ndisithi thank you, thank offering. Niyakhanyisa phayana, niyobulela. Ezi zinemisebenzi yazo ezi imali. Hayi ndithi ndiyayazi neyamahlwempu ngu-5%, so iba ngu-25%. Tithe offering and for the poor. No thank ke ndiyamazi ke, ndiyamazi. U-first fruit ingathi ndiyakhumbula ekhaya uba kwakuye kuthi xa kulinyiwe i-veg yayilinywe ngee-rows. So kuthiwe ke i-row ye-stand yeyakho, itumato, ye-stand ye-onion yeyakho, ye-stand ye-peppers yeyakho, ye-stand ye-turnip, ye-cucumber. Yaye ndandiyazi uba ndikhule ndiyazi and then zithathwe zisiwe andisakhumbula i-system yakhona ithini, uba zithengiswe and convert to cash or zaziphiwa abantu abafunayo, andisakhumbuli. Asisenagadi thina first fruit of your increase. Akandibuzi into yoba awugrosari each month. Uthi akusaphumi ne-food parcel uba xa kungena igrosari kwakho, thatha ke o-1 apha kule grosari wakho wenzele umntu, okanye wazibuza wenza iplastikana yomntu, ucingele nento yoba akanayo, mhlawumbi akanambiza, akanambane, akanasitofu, ufake ukutya okuzawutyeka, oomovayiti neentoni, nee-tin stuff. Awenzi health message ngoku, upha umntu ugweba indlala, uhlulwa yiloo nto. Ndithi hayi kaloku, okay, wandenzela omnye umzekelo uba ke xa upheka apha kwakho awukhulanga kowenu kukho i-spare plate. Ndithi yho, ndiyakhumbula kwakukho i-spare plate ekhaya. Ndithi sisikhula kwixesha apho ukutya konke kwakuphekwa from scratch, kwakungekho nto that was readily available. So kuphakwe, xa kuphakwa ukutya ngelantshi kuzawuphakwa ne-spare plate till evening xa siyolala, kubonakala uba hayi akufikanga mntu ngolo xesha. So uba esi spare plate esi sinokutya okumandi, uzawufika sesichilwe, saxhilwa zonke, sekushiyeka igaqa lerayisi lodwa phaa epleyitini, sekungasekho mntu oyaziyo uba zithathwe ngubani into ezimandi ezibeziphakwe nale plate. Undikhumbuza i-spare plate zasekhaya. Uthi so wena xa uphekile kunzima ne-take away yokudlula umntu umphe erobhotini, ekunzima ne-sandwich, force line nefruthi. Senanormalizer umona. Izoba ngathi ngoku xa nikhala nge-Jewish economy ingathi benziswa into especial. They were faithful. Ndakhumbula enye iTikToker apha ibisithi naye bebuza uNkulunkulu, siyi-continent engaka ene-resources ezingaka ezifunwa by the whole world, kutheni caba inene we are bottom feeders in everything? uNkulunkulu wathi ambobaxelela mntanam uba ngumona. Akho mntu ofuna uba yi-provider yefemeli yakhe, athi not ngefemeli yam, not ngomnkosikazi wam nabantwana bam. Kwenye indawo ndimamele these two guys, omnye ke is excited, ufumana i-SMS ethi umntanakho uacceptiwe, andazi kwezi extra classes ezi-10. Atsho ukuba uzabomsa ke ngoo-extramural activities, but ingathi ibalulekile ke kwisquad sabo. So athi lo nomnye
ungathi ukhupha imali engaka uba umntana wakho ayo-athenda laa nto. Soze ayive mna, wandikhulisa iprincess mna kwam. Andahlabeka. Athi lo, not abantwana, mna abam abantwana ndizabenzela yonke into. Enye iconversation endaye ndayiva ithethwa yile gender, omnye uthi, kutheni uspenda imali engaka kwigirlfriend yakho? Umenza iinwele umenza iinwele namazipho, uhlala nendlela yokunxiba. Uthi yi-type of women I want to be seen with. I'm not buying her. Noba ngande abuze lona uba, so ubuya kulahla uzawuthini? Uthi ndenzela mna my image and how I take care of my women. It's not about her. Uthi, yho hayi, mfethu mna soze mna mfethu. Uthi no, it's my thing. Asisenaye ke my thing of taking care of our own. Kutshiwo kulaa skoli. Kum uyayiconfirma kakhona uba sizawukhala ngoo-Jewish economy kanti sinomona. Asisathethi ngajenda ngoku, sinomona. We are not faithful kuyo le Jewish economy kuba sathi sisi-Christians. Asikho faithful kuyo thina kuqala. Kuthiwa nam andizuphenduleka ke. Athi hayi ndizayibuyisa. Ndiyamkhumbula u-EGW esithi even the back tithe yalaa minyaka ubumke ngayo uyayifuna, yimali yakhe leyo. Yimali yakhe ebhatala abefundisi bakhe abahambisa ilizwi lakhe. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Jeremiah 3 verse 15. Imali yabo ke aba who are feeding you with knowledge and understanding. Ayixoxisi isystem yami endizenzele yona apha emhlabeni uba bazawurhola ngale imali. I-offering nayo inomsebenzi wayo. Naba abalambileyo. That's why u-rich young ruler engazange afuna uyi-understanda into yoba wathi ndiyayigcina all 10 commandments, ndiyazigcina all 10. Kwathiwa ke xa uhambe kuyothatha laa wealth yakho unike amahlwempu and come back and follow me, waqonda uba malini izulu.